Ojúkùtù ni mí o, ọ̀kẹ́ aláwọ̀ tòótọ́ tí ń fojú ojú ọ́ dára aṣọ bí àgbẹ̀. Èrò ọ̀nà ni màá ròyìn ọká tó bá gbó. Èrò ọ̀nà ni màá ròyìn ọká tó bá gbó. Ọká gbogbo wa la mọ̀ nínú ejò, nítorí wípé àwọn ejò afàyàfà kìí ṣe ẹranko tí ó ń gbé nínú ilé, inú igbó ni wọ́n sábà máa ń wà. Nítorí náà àwọn tí ó bá ń tọ ọ̀nà tó bá ní igbó lọ́tùn sí ni wọ́n máa sábà ń rí àwọn okùn ilẹ̀ yìí ní ọ̀nà tí a tún gbà tún dá àwọn ejò pè. Nítorí náà ẹni tó bá rin ọ̀nà lásìkò náà ní èrò ọ̀nà, àwọn ni ó sì máa ń ròyìn bí ọká tí wọ́n bá rí tàbí ejò tó jẹ́ bó ti gbó tó. Ìyẹn ni wípé ẹni tó bá fojú gan ní bí iṣẹ́ takuntakun tí ènìyàn ṣe bó bá ṣe tó, irú wọn ló máa lè ròyìn bí ènìyàn náà ṣe kàǹkà tó, irú wọn ló máa lè ròyìn bí ènìyàn náà ti pé ní ìlàkàyè tó. Ó túmọ̀ sí wípé o ò ní rí ènìyàn kan gbé òṣùbà káre fún ọ àyàfi ẹni tí ó bá mọ rírì iṣẹ́ tí ó ń gbé ṣe láwùjọ. Odúsọláréwájú ọmọ Òjúkùtù bàbá òwe ni mò ń jẹ́. Ojúkùtù ni mí o, ọ̀kẹ́ aláwọ̀ tòótọ́ tí ń fojú ojú ọ́ dára aṣọ bí àgbẹ̀.